Maitei, che ha'e Mariela Cabrera Cauto, sãmbyhyhára Ateneo de Lengua y Cultura Guarani tenda Eusebio Ayala pegua. Ajerure ndéve ore rendotaguasu karai Mario Abdo Benítez, oreipytyvõmína, toñeme'ẽmi oréve kuatia'atã mbo'ehára guaranímegua, Título de Profesorado Guarani ore remimbo'ekuérape. Ajeroviaite ningo nderehe karai presidente, aguyjetaitéma nde ndéve. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Soy Daniel Villagra y en este video quiero apelar a la conciencia de las autoridades con respecto a la reposición del profesorado en lengua guaraní del Ateneo. Esta lengua, representante de nuestras más profundas raíces y portadora de nuestra más auténtica identidad nacional. Ñamboykeranguékena ñañangareko ha ñamotenonde opaicharei la ñane ñe'ẽ. Hola, ¿qué tal? Yo soy Raúl Bugarín. Quiero pedirles a las autoridades para que puedan hacer la reposición del profesorado en lengua guaraní del Ateneo. Es algo muy importante para nuestra cultura y para lo que es nuestro país, no perder la identidad del idioma guaraní. Para mí es un placer comunicarme con ustedes. Soy el licenciado Carlos Pérez, representante, colaborador de Radio Tribuna aquí en la provincia de Corrientes, República Argentina. Y quiero expresar mi solidaridad con los docentes, estudiantes del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ojalá que esa determinación ya tomada por parte del Ministerio de Educación de la República del Paraguay pueda reverse y que sigamos promoviendo el guaraní en Paraguay, en Bolivia, en Argentina, en Brasil, en todos los lugares del mundo, dado que Paraguay precisamente creo que es el custodio de este idioma, de esta riqueza cultural y etnográfica, etnológica. Así que desde ya mis mejores deseos para que esta determinación se pueda rever. Un gran saludo para todos. Maitei, che ha'e Luz Karina Domínguez Ortiz, ajerure karai tendota Mario Abdo Benítez-pe, toñeme'ẽjey título de profesorado guarani Ateneoguápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guarani, ajerovia nderehe presidente aguyjetaite. Maitei, che ha'e Fátima Beatriz Ramírez Franco. Ajerure karai tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Che ha'e Marcela Fernández, ajerure karai tenondeta Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjeveite. Che ha'e Mariela de Jesús Sosa Quintana, ajerure karai tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey título de profesorado Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Che ha'e Ángela Catalina Venegas Beloto. Ajerure karai tendota Mario Abdo Benítez-pe toñeme'ẽ jey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente aguyjetaite. Tei, che cheréra Griselda Rosano, che réra joapy Uvilla. Ajerurese karai tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey título profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Martínez ajerure Mario Abdo la ojerure hag̃ua la título guaraniegua. Che ha'e Larissa Rojas, ajerure karai tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Che ha'e Aníbal Salinas, ajerure Mario Abdo Benítez-pe oñeme'ẽ hag̃ua título profesorado a la lengua guarani. Maitei, che ha'e Marta Soto. Ajerurese tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey título de profesorado Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive hag̃ua MEC omboyke guarani. Ajerovia nderehe karai Tendota Mario Abdo, aguyjevete. Maitei, che ha'e Juan Cuevas ha ajerure karai Tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽjey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Maitei, che réra Hilda Rudina, che réra joapy Duarte, che ha'e temimbo'e mbo'esyry mokõihapegua Ateneo de Lengua y Cultura Guarani tenda Eusebio Ayala-pe. Ajerure karai Tendota Mario Abdo Benítez-pe toñeme'ẽjey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente aguyjetaite. Maitei, mba'éichapa che cheréra Natalia Noemí Morán Caballero, ajerurese karai Tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽjey título de profesorado Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive hag̃ua MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente, aguyjetaite. Che ha'e Tomás González, ajerure Mario Abdo Benítez-pe ome'ẽjey hag̃ua kuatia'atã al profesorado de la lengua guarani. Che ha'e Liz López, ajerure karai Tendota Mario Abdo Benítez-pe ome'ẽjey hag̃ua título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Maitei, che réra Natalia Beatriz, Apuril Rolón che réra joapy, che ha'e temimbo'e ary irundyhapegua Ateneo de Lengua y Cultura Guarani tenda Eusebio Ayala. Ajerurese karai Tendota Mario Abdo Benítez-pe, tome'ẽjey título de profesorado guarani Ateneo-guápe, ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Che ha'e Analía Montserrat Alegre Fernández, ajerure karai Tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupi anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente, aguyjetaite. Maitei, che réra hína Darío Enríquez, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guarani, tenda Eusebio Ayala-pe. Ha ajeruresemi ndéve hína karai tendota guasu, Mario Abdo Benítez, oreipytyvõmi hag̃ua ikatu hag̃uáicha MEC ome'ẽjey oréve ore título de profesorado guarani. MEC, anivemína remboyke guarani. Rojerovia nderehe karai tendota. Aguyje. Maitei, che réra Reinaldo Andrés, che réra joapy Melgarejo Cristaldo, temimbo'e ary irundyhapegua Ateneo de Lengua y Cultura Guarani tenda Eusebio Ayala-pe. Ajerurese karai tendota Mario Abdo Benítez-pe ojepytaso hag̃ua ore ykére oñeme'ẽjey hag̃ua ore título de profesorado Ateneo-guápe. Ha ha'e rupive anive hag̃ua MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Maitei, che réra Blácida Carolina Silguero, añemoarandu hína guarani ñe'ẽme Ateneo de Lengua y Cultura Eusebio Ayala-pe. Ajerure karai tendota Mario Abdo Benítez-pe oñeme'ẽjey hag̃ua título de profesorado en guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Guarani ningo ñane ñe'ẽ teete ára ha ára ñamombareteva'erã. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Mba'éichapa, che ha'e temimbo'e Rubén Darío Peralta Zárate. Ajerure karai tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽjey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjetaite. Che ha'e María Marta Ramírez Añasco, ajerure tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽjey título de profesorado guarani Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe presidente. Aguyjevete. Maitei opavavépe. Che cheréra Nadia Karina, che réra joapy Melgarejo de Quiñones. Temimbo'e mbo'esyry mokõihamegua Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, opytáva hína tenda Eusebio Ayala-pe. Ajeruresemi karai tendota Mario Abdo Benítez-pe. Ojepytasomi hag̃ua avei ore ykére ha oñakãramami hag̃ua orendive hatãve ore póre, ikatu hag̃uáicha ha'e rupive rog̃uahẽ MEC-pe, oñemohendajeymi hag̃ua Ateneo-guakuérape, mbo'ehára mbo'esyry guarani ñe'ẽmeguáva. MEC, anína rehejase tapykuépe ha'éva hína ñane mba'e teete. MEC, anive remboykese guarani ñane ñe'ẽ. Maitei, che réra Cintia Rosana, che réra joapy Troche Vera. Ha'e temimbo'e mbo'esyry irundyhapegua Ateneo de Lengua y Cultura en Guaraní tenda Eusebio Ayala-pe. Ajerurese ndéve karai tendota Mario Abdo Benítez eme'ẽjey hag̃ua Título de Profesorado en Guaraní Ateneo-guápe. Ha nde rupive anive hag̃ua MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nde rehe karai presidente. Aguyjetaite. Maitei, che réra Jessica Balbuena, che ha'e temimbo'e Ateneos de Lengua y Cultura Guaraní tenda Eusebio Ayala pegua. Ajerurese karai tendota Mario Abdo Benítez-pe, ome'ẽkajeymi hag̃ua oréve ore Título de Profesorado de Lengua Guaraní, ha ha'e rupive anive hag̃ua MEC omboykese ñane ñe'ẽ guarani. Ajerovia nde rehe karai tendota. Maitei, che ha'e Alexis Daniel Cabrera López, temimbo'e mokõihapegua Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní tenda Eusebio Ayala-pe. Ajerurese karai tendota Mario Abdo Benítez-pe, toñeme'ẽ jey hag̃ua Título de Profesorado Guaraní Ateneo-guápe ha ha'e rupive anive MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe Presidente. Aguyjetaite. Che ha'e Alex Ricardo Peralta Morán, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní táva Eusebio Ayala pegua, ajurure tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey Título de Profesorado Guaraní Ateneo-guápe, ha'e rupive ani MEC omboyke guaraníme. Guarani ha'e ñane mba'e teete ja'éva España ñe'ẽme elemento de identidad. Ajerovia nderehe tendota. Aguyjetaite. Maitei, che cheréra Natalia Morínigo, ajerure tendota Mario Abdo Benítez-pe tome'ẽ jey Título de Profesorado Guaraní Ateneo-guápe, ha'e rupive ani hag̃ua MEC omboyke guaraníme. Ajerovia nderehe Presidente, aguyjetaite. Maitei, che ha'e David Benítez, temimbo'e Ateneo Lengua y Cultura Guaraní-megua. Ajerurese ndéve karai Presidente Mario Abdo Benítez, eme'ẽ jey hag̃uáicha oréve ore Título en Profesorado en Lengua y Cultura Guaraní. Ajerovia nderehe karai Presidente. Anive pe. Mba'éichapa, che cheréra Nancy ha che rerojopy Sanabria Ugarte. Che ha'ehína temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní tenda Eusebio Ayala pegua. Ko árape, tendota Mario Abdo Benítez, ajerure ndéve reme'ẽ hag̃ua oréve ore título Profesorado de Lengua Guaraní Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní megua. Ha péicha ani hag̃ua oñemboyke ñane ñe'ẽ guarani. Hi'ãiteva'erã chéve rehendumi ko ore ñe'ẽ. Aguyje. Mburuvichapavẽ Mario Abdo Benítez, Paraguái retã sãmbyhyhára. Rojerure ndéve táva Arroyos y Esteros guive remoneĩ jey hag̃ua mbo'esyry mbo'ehararã Ateneo de Lengua y Cultura Guarani mba'etee, ore ha'e temimbo'ekuéra Arroyos y Esteros pegua. Señor Presidente de la República del Paraguay, Mario Abdo Benítez, los alumnos del primer curso de la Maestría en Lengua Guaraní de la Regional Arroyos y Esteros le pedimos su intervención para la reposición del profesorado del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Guarani ñe'ẽ. Heta oĩva'ekue mombyry nemondoséva, orehegui ndepe'aséva reju hag̃ua nderejuvéi. Guarani, lengua prohibida, ojehai pe kuatiápe, ha tapỹime ñemiháme sy ha túva oñe'ẽ. Upévare guarani ñe'ẽ potýpe repyta, ñemiháme rekakuaa ha emohe'ẽ ñane retã. Che ánga mbyte guive añemoĩ asapukái, opa ñe'ẽ pytagua oimemíva renondépe, reimeha nde guarani, amoite yvága mbytépe. Idioma de ignorantes, nde hero pytaguakuéra, ha upévare py'aguasúpe orendive repytaite. Calle en su idioma nativo, osapukái ombyepotívo, ava aña okaraygua omomirĩséva Paraguái. Reme'ẽ a la nación una bella identidad, pukavy ha tesaýpe ikatúva rehechauka. MEC, anive remboyke guarani ñe'ẽ. Saludo cordial, somos los alumnos del primer año de la Maestría en Lengua Guaraní de la ciudad de Arroyos y Esteros. Omomba'eguasúvo guarani rekove, Manuel Ortiz Guerrero ohai ko ñe'ẽpoty ojeheróva Paraguay ha España ha he'i péicha, Un tiempo aquí fui rey, señora mía. Yo soy aquel que fue el desnudo dueño del melódico bosque, en donde había las frutas milagrosas del ensueño. Fue mío el cerro que descansa a solas. El glauco espartillar también fue mío. Y las piraguas danzantes de las olas fueron mías también. Y mío el río. Fui dueño de un imperio fabuloso, con sierras de diamantes y ríos de plata. Y el idioma que tuve era oloroso a selva, a plenitud de fuerza grata. España, aquí fui rey, hasta que un día llegaron tus terribles bergantines con tus hijos blindados de coraza, que en justas de arcabuces y espadines arrasaron mi reino y mi raza. Y entonces, y entonces perdí todo, todo perdí. Mi cerro Lambaré, mis ríos, mis lomas, todo, todo perdí. Hasta mi idioma, que cual su yerutí solloza y canta, o como mi aireté, grato es el aroma perseguido, agoniza también en mi garganta. Mis cobrizas doncellas y sus paños se acostaron al pie de tus banderas, con tus hijos de piel y ojos extraños, el amor en las dulces borracheras. Mi pobre Urutaú, fantasma vivo de la raza, solloza todavía su amargura de amor desde aquel día. Hasta el universal Padre infinito, Tupã, Señor de luz y de armonía, perseguido también mira contrito suplantada su fe desde aquel día. Yo soy el rey desnudo y pensativo, que un tiempo aquí reinó. Señora mía, MEC, anive remboyke guaraníme.